nelitum APHLC asong pen pherangke amei kepha along nangchetongdun thek pherangke kehai atum, alangtum aphan choro parpiklo, alangtum nangchetongdun thek apot. Lasi nelitum pini pherangke amei kepha nangkok athe abangke jasemet pet athe kethenei abangke lahelo. Tuliram Ronghang CEM is a terrorist. Lake Karbi Anglong along abangke non angthek langdaklo. CEM akehai abangke UP a-model, Gunda Raj, Jungle Raj, lapuson a-model si dak Karbi Anglong along ta non kechari bomlo. Amatsi non abangke nangkeman abangke kopilo, ingsamjin pen nahok ta mei abangke do-un-e lapu an angdengsi leroklo. Lasi hini arni, April achiklo hini arni, Ingchenlangso along, Bithung Prengthama constituency arlo Ingchenlangso polling station angkang along APHLC asong pen mei padodamlo. Halabangso amei along abangke nangphridun phunlo. Lasi ha Vomu atar along, Bithung arlo Vomu atar along mei kebidam along nangkephridun phun pen kechenglok, pini arni an abangke kethek lor abangke batai 11 ke kechoklo. Mei nangkephridun lok lake BJP lapen CEM Tuliram Ronghang a-constituency along amatsi lake chemanlo. Batai 11 ke lake theklorlo. Lapen kaprek kaprek rong arlo kedam pen kether kehap ke lake lakha si un-elo lake. Lakha si un-elo, arnivang pule pute ta choklo. Sitame kethek lor kethek lor abangke lake batai 11 kechoklo. Haladak ketheklong akachelar kopilo, hini arni, April hini arni, APHLC asong pen mei kebidam ahut, hadak inut a-Teron asangho do, atar nangke-oidun kadokave Teron asangho. Teron asangho aphan neli akoi pidamde, sita kemanghu meme alam ke kopilo, halabangso Teron asangho ke aphrang ke APHLC asong alongsi kedo. APHLC asong along do, kedo ahut ke alangli ingsamjin. Lapen lason chebhong chechok chetheng mei kephridun ke lahai kadokave ke aning amatsi dokde. Sitame kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang alangli methang ahem alongsi hala Teron asangho aphan abang BJP along ke alangli pondetlo. BJP along pondetsi alangliphan kethan kemum kopi pilone akamatha abangke larphitlo. Hala ingsamjin monsam aning ketok a-Teron asangho aphan abangke larphitsi non abangke halabangso Teron asangho si non abangke bang akebi amei alongsi tar ke-oidun monit aphan kether kehapsi thanronglo. Gunda si pemandetlo. Inut mesen amonit aphansi gunda pemandet. Lake ining duk meme alamlo. Akaprek a-constituency ta kali, CEM amethang a-constituency alongsi monit aphan mesen pen kejaponji kalisi hala monsam aning kedok amonit aphansi non ke kopilo gunda pemandet. Isi lam pinpurungtung, kedamtang arni APHLC amei ko-an ma kephridun, CEM akehai pen chingkilonglo. So aphuthak CEM akehai lam nangkechethakdun ke lapu henlo. Neli kethan mung un-edetlo ti. Amonit atumsi lapu dinghaklo. Sonsi ningje. Bithung arat atum laso alam abangke munthi peme nangji. CEM amethang le akoi kachen kali. Neli le kechokche kali pusi pu. Rat atumsi lapu henlo, lapu dinghang yak pusi alangli pu. Than mum un-e pusi pu. Sitame laso alam abangke chobai pu angthek kunalo klang abangke. Nelitum along kedobom ahut ke Teron asangho abang mesen. Lason chebhong chingchek aning hanghe monit si non ke BJP CEM a-leadership along dodun chok aphi abangke alangli ke mei kephridun tar ke-oi si klemdun ronglo. Pulotangte kechokche komatlo. Angthek ke lake BJP kelut pensi prekdak. Pulotangte akamatha si larphunlo lake. Lasi CEM Tuliram Ronghang is a terrorist. Laso alam abangke klardaklo. Gunda raj si klembomlo, jungle raj si dak klembomlo. Laso apotsi non alangliphan nelitum kipuji pu abangke doctorate a-degree. Doctorate a-degree abangke CEM akehai abangke non chevoiphit nangkokpo. Alangli labangso doctorate a-degree kedengji a-ot amatsi ave lake. Alangli methangsi chetherak nangji lake. Alangli abang therak thekthe amatsi non ke nelitum hong pen kelangdun atumsi therak amelo. Lapen anparta me dak Karbi Anglong along Thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum aphan. Neli asong amen jongjelo. Jutang, lammet, dhorom pen kechenglok, lo charli asong pen kechenglok, kaprek kaprek. Ining chethe muchot muchot asong atum ani kopilo, laso doctorate degree kelong pensi poho karbak dam. Ningje pilo sob uthak. Aphang ingdurjot ingdurjot apoho karbak dam doctorate degree kelong apot. Kopi amen pen lo, peace and development. Monsam lapen kachingthur amen pensi alanglitum poho karbak damlo. Ante pini Bithung along lapuson mei kiphri dun, chebhong chechokji angdeng nangle pu dokdok. La-an klemdet aphi ta itum laso doctorate ke kroibomji lang ma. Poho karbak dam atum neli kematha ateng ke laso poho ke non ke endam thu nangkok pulo ke. Halaso poho karbakji a-ot se avedetlo ke. Ko-an ma karbak dam endam thu nangkok pulo ke. Kali pulo tangte ilitum ke inut a-terrorist aphansi, inut a-gunda aphansi ilitum ke lake ho-or kipidun ateng mandetpo. Lasi thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum an ke laso alam abang chemathasi, labangso doctorate degree abang ke alangliphan pachevoi nangpo, lapen komat mat ma poho karbak dam atum an abang ke laso alam, laso poho abang ke che-endam thu nangkokpo. Lapen alangliphan doctor pu ke-address atum an, aman kipi atum an abang ke pini pen abang ke ingtonkok nangpo. Mister Tuliram Ronghang, CEM akehai ponsi itum ke puchot nangpo. Laso doctorate degree ke nelitum ke aphrang mata kroi ta kroikre, lapen chiningrilo, non aphrang ke kroikredet nangpo ilitum abang ke. Lapen isi alam abang kaningje thu kangtung abang ke, CEM is a coward. Tuliram Ronghang CEM is a coward. Alangli ke kaphere thektik abang lo. Nelitum kipuji pu abang ke. Alangli mei nangkephridun pu tangte kaphere lo ke ante. Nelitum pudakji, alangli jongsi pherere pulo tangte chedan nang, chepate nang pu abang. Muhet ta pulo fair competition. Chedan peme nang. Nanglitum alam kethan pen, nelitum alam kethan pen, rat along dam nang. Rat komat aphansi dengji ma ilitum langsi nang. Chebhong chingchek pen kali. Jongsi alang pherere, APHLC asong aphan pherere pulo tangte vangnon fair competition. Chedan peme nang. Nelitum pudakji, alangli jongsi lason gunda raj jongsi klemkle, chebhong chingchek jongsi klemkle pu tangte CEM Tuliram Ronghang kehai aphan ke kaparemdetji abang ke thang akesung ta ave. Alangli arisim kopilo, alangli along lam jumesen jumesen alam ave. Alangli ke chechok chetheng amen pen, lapen rat along tangka maha kerondam. Ake-ong ta kali. Non pini pidundetpo, pini chodamdetpo, halabangso tangka kepon amonit bo aphi chevang chojokje. Current bill kachitu aphan, ahem kesung somsuri aphan ke CEM akengri damjokje, lapu-an angdeng mati. CEM akehai ahokpet akerap pulo tangte monit aphan akeng pen pacharjap mo. Bang along pachahang joklo noi nelitum kipuji pu abang ke. Sita lapuson pichom pichom pen akeng pacharjap thekthe akerap abang ke klemri. Lasi laso risim hini chevarphit non. Gunda raj pen la kerap kachekrong pen monit aphan akeng pen pacharjap thekthe abang ke laso abang ke che-o noi. Fair competition, lam pen chedan nang, lun pen chedan nang, ideology pen chedan nang. Tangte CEM kehai, alangli haiji pu chipu hai ma. Lasi non itum puji pu. Lapen Lapen nelitum isi alam dolang, BJP along ongdung atum kaningje do, ke Tuliram Ronghang akehai, alangli ke Karbi Anglong arlo nahok a-constituency pen le thurtha hai pusi pu. Lumbajong pen thurtha. Nelitum puji ke. Thurhai ma alangli? Haihe. Athema alangli along lam lun thangta ave, ideology principles thangta ave. Angkur ave ke, pini BJP, penap Congress ante Congress ta dampo lake. JDU le bang ta JDU ta dampo lake. Angkur ave latum ke, principles ave, khereng ni pu alam ave ke. Alangli aning chethe ke Bithung along avelo. Athema Bithung alongsi central scheme pen kedo-an kaprek kopi an ma kedo-an ke daksi chepon laplo. Kaprek adim abang ke jangre asonsi alangli ke kelang pangkrevelo. Lapen Bithung arat aphan abang ke alangli un-an abang ke la keron kebak pen loksi alangli rat aphan ke che-otpring asonsi nelitum theklonglo. Lasi Bithung pen along kaprek adim ke nelitum jongdaklo CEM Tuliram Ronghang kehai ke thurhaihe. Lake alangli keklem kememe pu angtheklo. Athema Bithung alongsi klemchotlo ke alangli. Along kaprek adim klemkledetlo ke. Lasi thurta haihe alangli ke. Thur sita haihe, lapen thurta haihe. Labang ke klardaklo. Athepi ke alam le, alam ke lahelo, lapen hini alam kapacherap ponji pu abang ke non Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong arlo vangji pusi pulo. Nelitum ketheklong abangke BJP asong along ha central level punon, dak state level punon, angdeng tin a-leader atum ta dak Karbi Anglong kevanglo pulotangte ahirjuno si kaiketa do. Amit Shah kevang ahut ta monit si thibinlo ke dei. Monit apran si dambinlo. Lapen haladak koloso ahidi alongsi adim kapaklam ma dak ta arlong vardam phroksi monit atum sok kacho-i aphan kasiksak lapen compensation ta pi pameme halaso ahut. Lapen Amit Shah nangkesun pen ke sorkar lapen risim ke-ot asong atum lamdon kachetok along akimi angthek si klangji bon pusi ilitum ke ning chethelo. Sita hadak angthek keklang abang kopilo? Longri kep, 10 constituencies abangke KCKB aphan si jortekang detlo. Himanta Biswa Sarma abang Karbi Anglong arlo vanglo, kopilo nangkeman ke, non abangke Karbi alam ta Roman script pen ketoklo pulotangte Eighth Schedule along abangke itum lutdun un-edetpo. Lasi dak ke Bengali script, Hindi script, Assamese script, pini script pensi itum ketokji aphansi itum mathapon nangkokpo puta itum aphan iphu arlo nangthap tekanglo. Lasi non Prime Minister Narendra Modi le vang pusita dak Karbi Anglong aphan ke hemprek alam ningje tekangji ma? Ningjejelo. Panangpipelo. Tangte ilitum arat atum chetongdunji lang ma? Kopi athe penlo chetongdunpo ke? Laso alam abangke nelitum rat aphansi arjutunglo. Prime Minister kevang along kopi athe pensi itum kechetongdunpo? Hemprek alam ning thedunbomji lang ma ilitum? Lahelo. Oke dei. Oh. Avelo bo. Pini question ke avelo bo. Avelo dei? Oh, chok. Oh. অসমীয়াত ক'ম নে এতিয়া? কিমানটো, যোনটো doctor CEM Tuliram Ronghang is a terrorist, এই ষ্টেটমেণ্টটো অলপ ক্লিয়াৰ কৰি ক'ব হা। ঠিক আছে, ঠিক আছে। পইণ্টটো ভালকে লাগে। Ready? অ। আজি ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেছ ক্লাবত press conference organise কৰা কাৰণটো হৈছে, বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিটো বিথুং ৰেংথামা কনষ্টিটুৱেঞ্চি, যাৰ MAC CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া হয়। এতিয়া কথাটো হৈছে, বিথুং ৰেংথামাত আমাৰ APHLC meeting ডিছৰাপশ্যন কৰা BJP দলৰ পৰা বা CEM নেতৃত্বৰ পৰা ডিছৰাপশ্যন কৰা প্ৰায় 11 বাৰ হৈ গ'ল। এইটো দেখা দেখি কৰিছে, কিন্তু গাঁৱে ভূঞে তেনেকুৱা ডিছৰাপশ্যন কৰা তেনেকুৱা বহুত বাৰ হৈছে, কিন্তু বিশেষকৈ 11 বাৰ ডিছৰাপশ্যন আমি দেখিছোঁ। It means CEM Tuliram Ronghang is a terrorist. তেওঁ উত্তৰ প্ৰদেশ যিটো যোগী আদিত্যনাথ নেতৃত্বত যিটো গুণ্ডাৰাজ কৰি আছে, সেইটো মডেলত কাৰ্বি আংলং বিথুং ৰেংথামাত চলাই আছে আমাৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াই। আমি কৈছোঁ, তেখেতে যদি কম্পিটিশ্যন কৰিব খুজিছে, তেনেহ'লে ফেয়াৰ কম্পিটিশ্যন কৰক। গুণ্ডাৰাজটো আপুনি এৰি দিয়ক, আমাৰ লগত ফেয়াৰ কম্পিটিশ্যন কৰক। আমি কৈছোঁ, CEM Tuliram Ronghang will lose from Bithung Rengthama if he participates in fair competition. যদি গুণ্ডাৰাজ নকৰে, যদি তেওঁ, এখেত যদি পইচা নিদিয়ে ৰাইজক, that means he will lose from Bithung Rengthama constituency. আৰু তেখেতৰ সাহস নাই যে বিথুং ৰেংথামাৰ বাহিৰত তেওঁ ইলেকশ্যন পাৰ্টিচিপেট কৰিব বা কণ্টেষ্ট কৰিব, সেইটো সাহস নাই বুলি আমি এই প্ৰেছ মিট যোগেদি আমি আজি কৈছোঁ। কাৰণ এখেতে ভাল কাম কৰা নাই, মাত্ৰ বিথুং ৰেংথামাত অলপ কাম কৰিছে আৰু বাকী 25টা সমষ্টিত এখেতে কাম কৰা নাই। সেইকাৰণে এখেতে বিথুং ৰেংথামাত বাহিৰত কণ্টেষ্ট কৰা সাহস নাই। আৰু আজি আমি কৈছো, CEM Tuliram ৰংহাং, আপুনি এই ডক্টৰেট যিটো ডিগ্ৰী আছে, আপোনাক যিটো সন্মান দিছে, সেইটো ৰিটাৰ্ণ কৰি দিয়ক। আপোনাৰ মৰেল ৰাইটে নাই। এই ডক্টৰেট ডিগ্ৰী ল'বলৈ আপোনাৰ মৰেল ৰাইটে নাই। আপুনি গুণ্ডাৰাজহে কৰি আছে। মিটিং ডিছৰাপশ্যন কৰা, পিচফুল যিটো মিটিং আছে, তাতে টেৰৰাইজেশ্যন তেনেকুৱা কৰা, সেইটো চিষ্টেমত চলাই আছে। সেইকাৰণে আপুনি ডক্টৰেট ডিগ্ৰীটো আপুনি ৰিটাৰ্ণ কৰি দিয়ক। আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমান সংগঠন আছে, দল সংগঠনে হওক বা সংস্কৃতি সংগঠনে হওক বা সাহিত্য সভা তেনেকুৱাই হওক বা যিমানেই সংগঠনে হওক, যিবিলাকে আদৰণি জনাইছে কাৰ্বি পহৰেদি, এইলোককো আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সেই পহবিলাক আপোনালোকে ৰিটাৰ্ণ কৰি আনক। কাৰণ he doesn't have the right to take this doctorate degree, আমি কৈছোঁ। আৰু আমি দেখিছোঁ যে যোৱা 2 তাৰিখত এপ্ৰিলত ইংচিন লাংচ' বুলি এটা পলিং ষ্টেচনত মিটিং পাতিছে। সেই মিটিঙত এজন ব্যক্তি তেৰণ বুলি আছে, এখেতে ডিছৰাপশ্যন কৰা লিডাৰশ্বিপটো লৈছে। কিন্তু সেই তেৰণে যেতিয়া আমাৰ APHLC পাৰ্টিত আছিলে, এখেতৰ চিন্তাধাৰা ভাল আছিলে। He is a peace loving person. কিন্তু যেতিয়া বিজেপিত সোমাইছে, একদম অভাৰনাইট একেবাৰে চেঞ্জ হৈ গ'ল। এতিয়া peace loving person has change into কি হৈ গ'ল? এতিয়া মিটিং ডিছৰাপশ্যন কৰা মানুহ এটা লিডাৰশ্বিপ লৈছে তেখেত। এনেকুৱা চিন্তাধাৰা, আইডিঅলজি এনেকুৱা চেঞ্জ কৰিছে আমাৰ CEM Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া। So we say he doesn't have the right to take this doctorate degree in the name of peace and development. আৰু আমি শুনিছোঁ, আপোনাৰ প্ৰেছ যোগেদি আমি শুনিছোঁ, এতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে কাৰ্বি আংলঙত আহিব। কিন্তু আমি দেখিছোঁ যে বিজেপি পাৰ্টিৰ চেণ্ট্ৰেলে হওক, ষ্টেট লেভেলে হওক, বিজেপি লিডাৰ্ছ কাৰ্বি আংলঙত আহিলে মানে ইয়াত প্ৰব্লেমহে হৈ যায়, ইয়াত বেছি প্ৰব্লেম হৈ যায়। প্ৰব্লেমটো আছেই অলৰেডি, কিন্তু প্ৰব্লেমটো বাঢ়িয়ে যায়। অমিত শ্বাহ আহিছে ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত, এই মিটিঙত আমাৰ মানুহ মৰিছে বা পথাৰতো পাথৰ চাথৰ পেলাইছে, বহুত কিবা কিবি হৈছে, মানুহবিলাকে এতিয়া ৰাইচ প্লেণ্টেশ্যনো কৰিব নোৱাৰা অৱস্থাত হৈ গ'ল, তাত কম্পেনচেশ্যনো দিয়া নাই সেই সময়ত। আৰু কি হ'ল, অমিত শ্বাহ অহা সময়ত আমাৰ ইয়াত অস্ত্ৰ সংগঠন বা আৰ্মছ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ লগত, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত এটা পিচ এগ্ৰিমেণ্ট কথা আছিলে। আমি আশা কৰিছিলোঁ যে সেইটো পিচ এগ্ৰিমেণ্টত কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ যিটো এছপিৰেশ্যনছ আছে, যিটো আশা আছে, সেইটো সম্পূৰ্ণ হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছিলোঁ। কিন্তু কি হ'ল, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা 10টা সমষ্টি ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছসকলক দিয়া হ'ব বা বেছি দিয়া হ'ব বুলি এগ্ৰিমেণ্ট কৰিলে। That means it is against the aspirations of the people of Karbi Anglong. সেইটোৱে কৰিছে। মানে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ যিটো আশা আছে বিৰুদ্ধে, সেইটো কাম কৰি আছে বিজেপিয়ে। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহিছে, এখেতেও এনেকুৱা কাম কৰিছে। আমাৰ কাৰ্বি যিটো ভাষা আছে, সেইটো আমি ৰোমান স্ক্ৰিপ্ট যোগেদি আমি লিখি আহিছোঁ। আমি সংগ্ৰাম কৰিছোঁ বা সম্পূৰ্ণ হৈছোঁ, আমি আজিলৈকে ৰোমান স্ক্ৰিপ্টত আমি লিখি আহিছোঁ। কিন্তু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কি ক'লে, কাৰ্বি lammet amayot তেখেত ক'লে যে কাৰ্বি ভাষাটো আছামী স্ক্ৰিপ্ট, বঙালী স্ক্ৰিপ্ট, হিন্দী স্ক্ৰিপ্ট বা অন্য তেনেকুৱা স্ক্ৰিপ্টত লিখিব লাগিব। ৰোমান স্ক্ৰিপ্টত লিখিলে এইট শ্বিডিউলত সোমাব নোৱাৰিব বুলি কৈ গৈছে। কিন্তু এটা কথা, ministry of home affairs, সেইটো যোগেদি আমি জানিব পাৰিছোঁ যে এইট শ্বিডিউলত কেনেকুৱা সোমাব, সেইটো ক্ৰাইটেৰিয়া আজিলৈকে ফিক্সড হোৱা নাই। তাৰমানে ৰোমান স্ক্ৰিপ্টত লিখিলে এইট শ্বিডিউলত সোমাব নোৱাৰিব বুলি এইটো কথা নাই। মিছা কথা কৈ গৈছে আমাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই। আৰু এতিয়া প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী আহিব, আমাৰ ৰাইজে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে কোনটো আশাত, কাৰ আশাত যাব এতিয়া মিটিঙত? আমাৰ প্ৰশ্ন এইটোৱে। Thank you. আৰু এটা প্ৰশ্ন থাকিব। এতিয়া যেনেকৈ হিমন্ত ডাঙৰীয়া আহিলে, তেনেকৈ এতিয়া নৰেন্দ্ৰ মোদী আহিব। সেইটোৰ বিষয়ে আপোনালোকে ক'লে যে ছেপাৰেট ষ্টেট কিবা কথা, সেই বস্তুটো বিজেপিয়েতো হয়তো নুখুজিব পাৰে। তে আপোনালোকে APHLC টিমে যেতিয়া আহিব, তে আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা কি কৰিব যে সিহঁতৰ ওচৰত এই আৱাজটো গৈ পায় মোদীৰ ওচৰত, সেই কথাটো? আমি পাৰিলে, আমি ডিচিশ্যন লোৱা নাই বাৰু, কিন্তু প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ হাতত আমি স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম, যাতে যেন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ছেপাৰেট ষ্টেট বা অট'নমাছ ষ্টেট দিয়া যিটো আলোচনা, এইটো চিৰিয়াছলি লয়। কিন্তু আমি দেখিছোঁ যে in the previous one year, যিটো আমাৰ আৰ্ম অৰ্গেনাইজেশ্যন লগত যেতিয়া পিচ এগ্ৰিমেণ্ট হৈছে, তে বিজেপি শাসন কৰি আছে। তে বিজেপিয়ে ক'লে যে অট'নমাছ ষ্টেট কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে বুলি অলৰেডি স্পষ্টকে কৈ দিছে। তাৰমানে BJP will never consider autonomous state or separate state to Karbi Anglong. এই এগ্ৰিমেণ্টতে তাতে স্পষ্ট হৈয়ে গ'ল। সেইকাৰণে আমি আজি এপিল কৰিছোঁ ৰাইজক যে আমি প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মোদী অহাৰ মিটিঙত আমি পাৰ্টিচিপেট কৰিব নালাগে, এটেণ্ড কৰিব নালাগে বুলি আমি কৈছোঁ। কিন্তু যিটো আপুনি কৈছে যে নৰেন্দ্ৰ মোদীক কোনটো যোগেদি আপোনালোকে জনাব, সেইটো আমি স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। যদি কিবা এটা আমাৰ ৰাস্তা যদি আছে, আমি প্ৰদান কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। কিন্তু আমি ৰাইজক কৈছোঁ, বিজেপিয়ে ষ্টেট দিব নোৱাৰে বুলি অলৰেডি স্পষ্টকে আমাক জনাইছে, সেইকাৰণে আমি মিটিংটো পাৰ্টিচিপেট কৰিব নালাগে বা এটেণ্ড কৰিব নালাগে।